Hi guys, jotona good morning. Phungkaham, tabuk mo nang kain thang nai tongo, mado jogging kayani norok nai tongdi. Kay teke chokok ani juta parcel kaimani nani shegani. Iko ani juta amo shegani order kaimani amo katal. Ini kai bantai matong nanya kisah. Kaya kesama nikah matongwa puru ba khadim ni omo 2 বছর কাকা তাবো যখন ফানিয়া kon এখন ang kata parses khaidi ka segani omo tini kawi jogging khani ngeta sa kok sanong no jutarok market ogo hai manthogo amte hai dam komni amo hai rok parcel khai taka di tomo kamo waisa jogging khai kan no sorong thango ikabani ko hitarok oro soi samekya ono phungana gana khai waisa kama bai tom thangi kana de jota nostum thangka norok pai ke kisa kaham nai paji ikana de jota obo market ogo online dogo hen dang kong khamano 300 400 kero amrok parcel takaji amo waisa ka khakano nongni nostong thango mata thang tongo mata thangai khachingnai norok nai chungdi ke amsuno tai sangkai sini borok selang phato bari phanang thu mane hanja sau yakoi gedalaye oma haiki tongba kya tamna probong no sawa kicha mane sakno kaham ke todi sak mane ansuk kosto kai nini ma babu song busung no sarai puru tu hekena kosto khai amba genyong no kaisa kok sawa mane sore no kaham ke todi fungai ke khachik di kaham jari kaham tongdi tomsung saw nong no tabuk mara thangai khachik mani najum norok mata sobaya iko sini zemat hadiko zemat tabuk khachik nai norok nai tongdi tabuk khaji bakya ya tabuk no thonai jeta nai jong nai rok jotono like kredi tai an channel no subscribe khaji bye bye.